Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнче инҫех мар вырнаҫнӑ индустри паркӗнче ҫӑкалӑх аллейи йӗркеленчӗ. Пулас уҫланка уҫнӑ ҫӗре Михаил Игнатьевпа пӗрле Судан Республикин элчи те хутшӑнчӗ. Йывӑҫ-тӗм ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ, тавралӑха упрасси, илем кӳресси яланах сӑваплӑ пулнӑ. Халӗ те ҫаплах. Ҫак шухӑша тӗпе хурса тӳре-шарапа усламҫӑсем кунта 55 ҫӑка тата 5 чӑрӑш хунавӗ лартрӗҫ. Индустри паркӗнче ҫут ҫанталӑк паркӗ тума шутлани питӗ вырӑнлӑ. Ҫитес вӑхӑтра кунта 1300 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пӳлӗмсемпе цехсенче вӑй хуракансене уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллӑ пулӗ кунта. Республика Пуҫлӑхӗ йывӑҫ лартни пархатарлӑ пулнине палӑртрӗ. Кашни ҫыннӑн хӑй пурнӑҫӗнче вуншар йывӑҫ лартса хӑвармалла терӗ вӑл. Судан Республикин чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Надир Бабикера пӗрле лартнӑ йывӑҫсем икӗ республика хушшинче туслӑх палли пулса тӑнине палӑртрӗ.